Yakung belun haike phulijak kotor makhe cherai khoroksa bukhriti debormani hambiangi lukurongno chubaso sanmani paithak jora Assam hasteni Kasar districto Kasar Cancer Hospital thangai yakung rasoi nima khibka paithak jora lukurongni chubacho manui je samung khlaikya phiaba tabubo chubacho ta kisa nangi tongkho tabuk yakung rasoi ma khimma olobo tebo hospital ni fees rjnani tongkho kok tomangkha Katalodma para Dolai district thana Salema block bo Salemano 46 number Surma constituency tai titi disingke noi halahali asrambari ni bukhriti deborma bufani mung Biloxmon deborma tai bumani mungkhe kunti deborma borok asungsa yakungo bukhriti deborma ni yakungo belun haike roboni phemani abo cancer ninyo saimanka paithak jora yakungno manoma rasuka bekreni bisingo infection angmani bagai tabuk yakung rasujagui thakto hamnani phasingno ungui tongo nangkheba lukorokni hamari manai chubachu mankhe kaisa artificial yakung phano nahari manano hwnui ma rasulaigra maniko tabuk o koktumarok beba kasai phaikya koktibrao sokpaikya Thansa Rising Youth ni member rok thangai borni chubachuni rangrok bukhriti ni bunga buphano yapari mani bisingtui Thansa Rising Youth ni founder Pohor Deborma tai logyo tongkha president Khaksang Deborma Cashier Baithang Deborma tai Khuaini in charge Sibsagar Deborma songro borok Assamni o Kasar Hospital thangai chubachu yaparika bunga buha songno o koktumarok thangai nahaka tai bufabo sai khana rakha bukhriti debormani tabuni halokno khananya baji chini kokthumo hambai belai khe जों tini tabuk singjat thik silchar phaijak tini manai bukhriti no je donations thumlai je lukrok tini phasing tui chubawi hormani te jemo khoksa khongnai je sini Thansa Rising Youth si hoite jeng chubalai tini bono silchar ni Kasar Cancer Hospital bono donation jifaika bini babani thaniwo jeng je mantui je subamung abono jeng bin baban thani yafari jifaika jeng tirpani hoite 4 eba 4 tarigo haimani takto prai 12:30 horni ngi tongkha kangke mia no hinchina an mia phungni amtui 12 hayo train kawi jeng 7 hairo sopaigena Tripura sorry Assam hasteo Assam Silchar town kangke tini chungbai gobangma lukurok sini video ni bisingti nai tong hangka marno belai hambai mariwo gobangma sini Thansa Rising Youth especially Athaibari ni sini Thansa Rising Youth members of manai bukhriti no chubathani borongni belai khino hard work te borongni time no borongni nangkukmani jorano riwi bukhriti sini manai bukhriti ni bagai borong nation thuma bagai borongan ani phasingti ani team ni phasingti belai hambai mariwo amsuk simia sini manai bukhriti ni yakungno rasui operation maklaiga infection ngi thanga bini bonso eba backering bisingo abani bagai bini yakungno rasnani manangka and operation bo successful ungkha te bini cancer bemarok bo hambai sinai tabuk bo ojagani hospital cancer hospital no mono tabuk admission narinjak aboni yagulo te few days ni eba te few months rok kangke no bono discharge riwi no kifili honai amai kha wansuklai tongo and prai surgeon in chimino 50,000 is like no kubang rang sanjago je operation khaimani eba surgery khlaimani ke aboni yagulo bithi tongnani sanani silchar to belai khino haktal aboni bagai osgo tongnani chai tongnani aborongni tabu rangyako te operation khlaimani eba surgery khlaimo tabu rangyako amongke cancer private hospital paithago jepro bini sakhamo apro bill dijaknai bill busuk phai amsuk marnai fiaba bukhriti ni bini parents ni thanio khoksa phano kriko tabu aboni bagino ang ani phasing tui norok jotto lukrok no
request khlayo je noro at least khoksa khongni je manti subalai di जों bini family members ni QR code dewi nai bini pini no azo je manti at least 1 rupees 10 rupees kunu ek tika ning rohoro hini lasnan kri ning 10 tika rohoro hini ning lasnan kri ning 100 tika horo hini ning lasna kri je manti ni yaksuk tei rohlai di te ang request khlainai je sini mana bukriti ni bagai rang thumi tongnai rok no bo norok dak ti sini mana bukriti ni bini family ni yago orang norohodi tabu borong ni belekino rang nangai tong hambai ani mung pohor deborma ang Thansara Jing Youth ni founder te sino jaga phaisha paijak Thansara Jing Youth ni president Khaksang Deborma abon yagulo Thansara Jing Youth ni cashier Baithang Deborma te Thansara Jing Youth Khwai district ni in-charge Sipchagar Deborma bele nya hambai nó cái là cũng là khá về với về bằng bộ nó bảo sò bộ sò nó là khá về thì cái này tao bộ giờ nó sò để hả cha một cái này nó có vào thì phải cái tao sát ta bên thằng nào nó tao bên thằng nào tao sát ta bên thằng rồi tao bên thằng tao bên thằng không phải một cái tao phải cho nó phải một cái nào luôn để ăn thôi này rồi nó là sức khỏe và cái ăn sẽ có gas ở đó nhà cho có thể làm nó tiếp tục làm một cái đó có hàng bay rồi rồi con tôi nó vẫn nó cái bức hàng một thể mà cái cái sổ của nó có cả giờ giờ nó nó gặp cái là dùng con này cái bảo nó phải nó gặp cả nó cái này có nó cái phụ cái sao nó làm sao ai cũng mà cái dan cak angko kok dia kita jauh lebih sekali dengan nó itu kan sisa tu tahu sisa tu kan kalau dia kan sangat apa dan ini ke bawah kita ini kan dia kan itu tetap apa kalau mau antek itu kalau itu dah ani banjir mesti tu pun lalu kalau macam ni kalau kita masih kerja kerja kita boleh tu no jadi bawah nak pas nak bawah tu sukuan nak mana sukuan tu dia no pun đi xem nó tập đi xem nó tập ha cái nó có lời của nó hết đúng phải nó không bằng gì đấy làm thì nó tâm nó tập có cái gì cả giờ thì các bạn có ăn cái bộ cái nàng phổ mình nó về có cái bộ nó cái bằng cái số mà chấp vào bài chấp đó giờ có thể nó cái giờ con cái hai này nó có số chút còn được hơn sao Tiba-tiba dia sebut ni. Dia bosan nak pressure. Dia bosan nak sendiri kerja. Ayah bawa dia nak sendiri kerja. Orang kenal nak kata apa? Tahu dulu hamil apa orang mana? Orang mana? Kalau dah kalau kalau saya macam ni, bila pun saya pasang pun, orang ada tu orang mana yang kerja sama. Ini kerja punya tahu semua.